Helo, blant ysgol Henry Richard. Dyma chi y gwobrwyau i Ffês 2. Y darlun yn gyntaf. Mae'r wobr gyntaf yn mynd i Cain Owen am y llwynog nes di wneud. Da iawn ti, nes di ddefnyddio pob mathau o liwiau gwahanol a papur gwahanol i greu llun hyfryd o'r llwynog. Tyma bach o gymeriad iddo fe, o'n i'n hoff iawn ohono fe, da iawn ti. Ac yn ail, Beca Ebenezer sy'n cael y wobr am y tirlun nes di wneud. Oedd hwnna yn dda iawn hefyd, gyda'r adeiladau i gyd, gyda papur newydd wedi dorri allan. Oedd e'n glyfar tu hwnt, dalia ati i wneud lluniau fath. Da iawn. Yn drydydd, Mali Iam Jones. Nes di wneud collage bendigedig o pen y fiwch. Oedd hwnna yn glyfar tu hwnt hefyd, o'n i'n hoff iawn ohono fe. Da iawn chi. Yn y categori cerflun neu gwaith 3D, dyma'r gwobrwyau. Yn gyntaf, mae Beca Ebenezer yn cael y wobr am y potyn blodau nes di wneud. Mas o glai fi'n credu fe, gyda'r blodau bach dros fe gyd, bendigedig. Yn ail, wyt ti Mali yn cael y wobr, Mali Iam Jones am yr octopus clai nes di wneud. O'n i'n licio fe'n fawr iawn gyda'r lliwiau trawiadol coch a du. Da iawn. Yn drydydd, wel, cydradd drydydd y dweud y gwir, Mari Williams ac Ella Lois Davies. Mari, o'n i'n licio'r gwaith o ti wedi wneud gyda'r cerrig a'r glan cotwm a creu lliwiau'r urdd a Cymru o'n i'n cymryd, oedd e'n dda iawn yn glyfar tu hwnt. Ac Ella, wyt ti'n heiddi canmoliaeth am y gemwaith hefyd. Ffaith bod ti wedi dewis cerrig o'r brenig a lliwiau'r Cambrian, da iawn ti, oedd hwnna'n glyfar tu hwnt. Yn drydydd fi'n mynd i sôn nawr am yr adran gwaith digidol. Yn gyntaf, mae'r wobr yn mynd i Dion Regan. Dion, oedd hwnna yn lun arbennig o dda. Fi'n sôn am yr un o ti wedi wneud gyda'r barcud a y ddraig goch yn rhan ohono fe a'r geiriau tu ôl. Mae hwnna'n waith arbennig o dda, clyfar tu hwnt, llongyfarchiadau mawr i ti. Yn ail, Mari Williams. O'n i'n hoff iawn o Henry Richard y dyfodol, oedd hwnna yn ddoniol tu hwnt, clyfar. Ac yn gydradd trydydd, fi'n mynd i roed y wobr i Mali Iam Jones a Cain Owen. Mali, wyt ti'n neud yn dda iawn. Da iawn ti, o'n i'n hoff iawn o'r coeden yna ti wedi creu ac ar y deryn bach ynddo fe, oedd hwnna'n dda iawn. A Cain, wyt ti'n heiddi canmoliaeth am y mosaic lockdown nes di wneud. Gwych. Ac yn ola fi'n mynd i sôn nawr am eich lluniau chi, eich ffotograffiau chi. Yn gyntaf, mae'r wobr yn mynd i Carwyn Jones. Y llun nes di dynnu o'r defed mewn rhes. Mae 2 lun o ti di anfon, yr un cyntaf yn fersiwn 2 sy'n cael y wobr. Lle mae'r defed i gyd yn edrych arno ti, mae'r awyr yn las, a'r borfa yn wir tu ôl, a mae pob un o'n nhw wedi dal sylw'r camera, y gyd yr un pryd. Oedd hwnna'n eiliad gwych, da iawn ti. Ac yn ail wedyn, mae'r wobr yn mynd i Griff Rayburn. Griff, mae'r llun yna o'r machlud yn Aberystwyth, mae fe'n fendigedig. O'n i'n hoff iawn o'r ffaith bod ti wedi dal y golau, yr haul yn mynd i lawr, a mae pob peth yn aros allan fel silhouette di. Oedd hwnna'n wych. A mae 2 ohonoch chi'n cael y drydydd wobr, chi'n rhannu Betsan Davies a Gwenno Evans. Betsan, wyt ti'n cael y drydydd wobr am y trydydd llun nes di anfon i fewn gyda'r eira, lle mae'r yn y cefndir wyt ti'n gweld golau'r haul ar y gorwel a'r ffens yn mynd mas i'r dyfodol fel petai. Mae hwnna'n lun bendigedig. A Gwenno, wyt ti'n cael y wobr
am y llun o ti wedi tynnu lle o ti'n edrych ar y tirlun, ar defaid, o ti wedi defnyddio ffram y gat fel rhan o'r llun. Ni'n gweld y gat yn agos ato ni ac ni'n pipio trwyddo ac ni'n gweld y defaid mewn rhes. Oedd hwnna'n lun clyfar iawn iawn. Nawr, mae pob un ohonoch chi sydd wedi anfon llun i mewn, sef ffotograff, i chi gyd yn heiddi cynmoliaeth. Ych chi'n heiddi clap mawr. Da iawn chi. Achos wedi wrthoch chi, os ych chi'n gallu tynnu llun ffotograff yna, mae rhywbeth yn eich pen eich chi'n gwneud i chi feddwl, mae hwn yn creu llun da, sydd yn hefyd yn golygu bod chi'n artistiaid da. Felly dylech chi fod yn nawr yn defnyddio'r lluniau yna i chi wedi tynnu i greu peintiad neu drawing gyda pensil, neu paint, neu felt pen. Tynnwch y llun yna, drychwch arno fe'n ofalus, ac ail greuwch darn o bapur, ac does dim byd yn bod arno hynna, mae fe'n fan cychwyn da, achos yn aml iawn pan chi'n cael her i wneud peintiad, chi ddim yn gwybod, fi'n gwybod ble i ddechrau. Ond just edrychwch ar eich ffotograffs a gnewch lun ohonyn nhw. Boed e'n defnyddio unrhyw beth, paint, papur newydd, unrhyw beth. Ond mae hwnna'n fan cychwyn da. A un person oedd yn gwneud hyn, fi'n mynd i ddangos i chi. Oedd yn dyn o'r enw David Hockney. Okay? Nawr, oedd e'n wneud gwaith tebyg iawn, oedd e'n tynnu llun, a wedyn beth mae fe'n wneud yw, mae fe'n gwneud llun allan o'r ffotograff mae wedi tynnu. Chi'n gweld? A mae'n defnyddio pob mathau o liwiau, sy'n rhaid i chi i lynu at y lliwiau chi'n gweld. Mae rhai ohonyn nhw yn fel, drychwch. Chi'n gweld hwnna? Mae sawl un ohonoch chi wedi tynnu ffotograff fel yna. Ewch ati nawr i greu llun fel hyn. Ac dyna'r enw eto, David Hockney. Drychwch y lan, googlwch a fe welwch chi lot fawr o waith mae fe wedi wneud sydd yn mynd i ddylanwadu chi i gario ymlaen yn y dyfodol, achos i chi gyd di anfon ffotograffs bendigedig i fewn. A chi di wneud yn ngwaith i'n anodd iawn, ond yn bleserus iawn. Felly daliwch ati a llongyfarchiadau mawr iawn i chi gyd. Hwyl am y tro. Ta-ra!